Heil og sæl, ágætu súrdeigsbakarar. Úr þessum félagslega fjarska þá langar mig að segja ykkur hvað ég að prófa að gera núna. Ég að setja saman pönnukökudeig með súrdeigi og ég réðst bara í venjulegu uppskriftina mína og skipti út tókurliftiduftið og setti svona cirka hálfan desilítra af súr út í það. Þetta bjó ég til á hádegi í gær. Lét standa við stofu hita til svona fjögur. Skellti ég síðan inn í ísskáp og tók þessu út núna í morgun og hef látið að ná stofu hita. Ég heyri hvað þetta heimir sem stemmi hjá mér. Gamla stofu klukkan slær 10. Ég hef þetta bíða þanglum var 1, þá þau ekki þurfti að hlusta meira. En sérst nú er degi komið út úr kælinum, búin að ástofi hita og það sem ég á að gera það núna að hræra upp í því og allt okkur það þykkti sér mátulega til þess þá að bæta við. Þannig að nú er bara rosa, það er alveg æðislega góð lykt að þessu. Og nú ætlaði að hræra í þessu. Þetta er heldur þykkara heldur en æskilegt að það eru fyrir pönnukökudegi mitt. Og það er nú svo sérstast samt með pönnukökudegi að þá finnst mér alltaf betra að fá tilfinningu fyrir þykktir með að nota ausuna sé sjálft út og þetta er eiginlega svona lummu þykkt. Þannig að ég ætla að bæta í þetta mjólk og mér sýnist mjög við þykktina að það gerir bara ekkert til þó að það fari sko deslít út í þetta en ég ætla bara að byrja á hálfum og hella honum út í og svo hræri ég þetta upp hérna með ausunni. Þetta ennþá svolítið stíft. Svo ég ætla að setja annan hálfan þessi lítra út í þetta. Og þá að hræra þetta saman. Nú þetta strax að vera betra. Þetta samt heldur þykkt. Ég ætla ekki að þykja þetta vera strax heldur þó að baka hérna pönnkökuna. Og þá ætlum ég bara að setja aftur á upptöku fyrir ykkur svo þið sjáum hvað gerist. Það verður líka æsi spennandi vegna þess að ég ætla að fara að baka pönnukökur í fyrsta skipti á spanhelluborði. Þannig að ég er ekki bara að prófa að baka á spanhelluborði, heldur ég það að er líka að prófa þá svona millistykki fyrir helluna og þá á pannan að fara ofan að þá eftir. Þetta gæti orðið skrautlegt, þannig að ég ger nú ekki ráð fyrir að prófa fyrstu pönnukökuna í beinni útsendingu teka upp þegar þetta komið í gang, en ef að því hafa einhverja reynslu að baka pönnukökur með svona millistykki á spanhellu þá endilega látið mig vita í athugasemdunum fyrir neðan svo ég geti þá gripið til viðeigandi ráðstafana ef að það þarf að forða mér frá bráðum bana. Þakka til að sjá okkur seinna.